In amôr il 2017 al sarà un an plen di novitâts par vualtris. Lis sceltis e saran un tic complicadis, ma il vuestri spirit di osservazion us fasarà cjatâ la strade juste. Tal lavôr rinovament e impegn a son il vuestri pont fer. Taur, in amôr lis Pleiadis us avolzin cun lôr mant brilant, cussì us judin a vê chel cambiament tant sperât. E il 2017 al sarà fûc vivarôs par vualtris. Tal lavôr al è vignût il moment par meti in pratiche i progjets. Zimui, in amôr imparait a viodi la tace plene, mai chê vueide. O scuvierzarês che lis emozions e son plui autentichis e la passion plui pure. Tal lavôr cirît di jessi plui comprensîfs, o varês plui bogns risultâts. Granç, in amôr il 2017 al è rivolt al cambiament, cirît di fâlu te maniere juste, visaitsi che volê al è podê. Tal lavôr il mont al va indevant istès, ancje se vualtris o cambiais strade, lis novitâts e son positivis, cuindi osait. Leon, in amôr o sês paragonabii a un vulcan vivarôs, la passion e je tal vuestri cîl. Come obietîf però condividêt lis emozions cul vuestri tesaur. Tal lavôr o sês masse polemics, visaitsi di tasê ogni tant al conven. Vergjine, in amôr il 2017 al è insegne dal cambiament. Imparait a viodi la bielece che us circonde, o cjatarês tal vuestri ben la felicitât totâl. Tal lavôr Zenâr al sarà un mês magjic par vualtris, cjapait al volo lis ocasions. Belance, in amôr finalmentri, cjârs de Belance, o començais a vê une intese speciâl. Chê che o crodevis une amicizie si sta trasformant in alc di plui concret. Tal lavôr o vês novitâts a brêf, ancje se chist us portarà a un cambiament radicâl. Scarpion, in amôr no vês ancjemò lis ideis claris par cjatâ chê trancuilitât che e carece l'anime. Come obietîf cjalait i voi dal vuestri tesaur, o varês il mont in man. Tal lavôr fuarce e volontât us fasin vê bogns risultâts. Sagjitari, in amôr o sês masse nervôs, imparait a viodi la part biele des robis e condividêle cun chei di cjase. Tal lavôr sì a chel progjet che si svelarà une vore impuartant par ducj. Capricorni, in amôr il 2017 al à di jessi un an di cambiaments. Pocjis peraulis e plui fats, l'amôr al sarà tal vuestri cûr dome se vualtris lu lassarês jentrâ. Tal lavôr dut us rît, concentrazion e bravure us rindin speciâi su ducj i fronts. Acuari, amôr, gnovis passions e nassaran, e il 2017 al sarà l'insegne de felicitât. In cualchi câs e rivarà ancje la cicogne. Tal lavôr bogns risultâts e il vuestri impegn al è amirevul. Pes, in amôr, 2017 al è l'insegne di Cupido, che al jentre in maniere esagjerade tal vuestri cîl. Lassaitsi rapî de passion. Tal lavôr sì a la condivision des ideis par vê i risultâts sperâts. Chist al jere l'ultin segn par chiste setemane. Us mandi une bussade e us doi apontament a la prossime. Mandi!